Iti damag showbiz, posible ang masuspenso wano maibabawi ti driver's license ti aktor ani Derek Ramsey ken gayem na ani Anthony Jude Violago gapo iti mapapati a panangaramat iti saan nga otorisado a plaka iti maysa a luxury sports car. Segun iti Land Transportation Office, nang rugi iti investigasyon kalpasan a makita dagiti kamong da iti social media ti maysa a Porsche 918 Spider nga adda plaka asaan na may pada iti opisyal a nakarehistro. Tilugan kat nakarehistro ken ni Derek Ramsey. Segun ken ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, mapapati ani Violago iti nangisukat ti plaka tapno may pada iti initials na nga AJV. Mapapati nga naaramid dayta bayat ti mararamat ti luxury car nga agturong iti maysa nga event. Kinuna ti LTO amadi ken maiparit ti panangsukat wenno pa nagaramat iti sabali a plaka, tabaliwan na dayta iti identity iti lugan. Insuko ni Ramsey ti Porsche nga itakat nakakustudiyan iti LTO. Bayat nga agtultuloy iti investigasyon ken insuko ni Violago iti driver's license na. Agpada nagkiddaw iti pamakawan da Ramsey ken Violago ken inaminda iti kamalida. Dayta iti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Dayto ni Bombo Eloisa Tolentino. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, basta radyo. Bombo,